chaka rimorioka kurwa sensemo ya Kiogoro ewadi area Kiombo abage bunge Nyaribari chache county ya Kisii nigo chinkaibere chirene birero asichia mnyoka irobokonye kurwa se oseguchiase oyore neganga yokuburio bubunge ase bunge yo ya Nyaribari chache aserieta Joel Okengo chifamilia chiyo nigo chiatebe na chitari konyara kobo chikonyora ebisabwa ebirachi konyara kobi kobanekia kose koyo kobanekia buna korusi bare abanjo babo kurwase chimocheri unenchira yemo yokobania ase chinka chabo efamilia yemo yomoga ko yore nyagosira asereta kengere mugire yore miaka 75 yebetaka gosiria bugima bwaya ase mitinye bire yanyara kubake kweta Asike kwera nigo yasabire abokonyo bukuru asomo ishimiwo yo nenchira yamo yokwene kibuna ngochiko bare kwenia oyo mwabo wasoko morusia asenkendwe nabo igo kuru asekenyoroki akyamware nigo boigo moswatyo yomo oyina ari boigo nyatoko bakagosire bugima bwaya asabe atakagotiga abana bake nabo igo barabwo basabire bagokonya kuru ase omujumbo yo oso yore neganga yugo chikorigia ekerogekyo banyara koba bakwenia abancho babo horoboti oro ezbon bosire banyara koba gakurubwati asenchira yugo ikirano unorachi kanyara koba bakoronyora Aigana se ekenyoro kya Kiogoro Kiumbu ward Nyaribari chache county ya Kisii abangina bekenyoreke nabagaka kitokonye ekiagere piriere mocheri igali nigere nene chinka ibere nigo banyarwa bagwesokia na kuburia obokonyi kubwatikana amono burimirwa bwebiri ya nyagitari korengana amone nkayo mugakanya gusira kengere mugire oyo ubwate emyaka 95 nigo bakuburia obokonyi bo kumurusia nyagusira kengere ase enkendu oyo abero ororo gwetania emitinyi ibiri gwikarero iganda somo chie onyagusira mwaka mugire ase omwana oyokurukwa kengere mugire asirete mwaka oyo iga nababa okurwara akabogokwa bonoga gakarega aria mochari ema agayita ase ogotineka kwaye igobune kenyoro ye kamagwa tonyaranga ntubwati epil era ko mundusiga ali mochari to komoenia iyo mugako oyo nyagusira nigo twachie kokorigereri tokanyore tubwate bitokie bike bana totokonye gekogere piriere mochari nigere nene twatemire si twatemire torigereri rogoro mate igoro ntwana konyora mokonyi nabo igo ekenyoro keria kya mware nigo bakuburia obokonyi erinde bamwenie omusubati oyosiria obugima bwaye agatiga abana abake korengana amona abanyakenyoro bensemeyo nigo banyako bakomotia igati ya barayi abanyarako bagotema koria obokonyi kuru ase bare nabo igo mbachiti konyara ko bakonyora matunda ande amaya kuru ase abarayi abo oyosirete mukamo murominto omwana oyo gaba anyoma korubokamba igaure omwana arare to murugi oyo uromoke mono nama eno kuganiria iga se family gokonya kiagera gwethera so muntu mushimiwa Okengo Nyambane ntwe iguna akonya bondati na akonye tebo mugakonde ore kenyorana ande mageto na intu nigo tware komosorora samabera na somo yo bugogwanja akonye family michira obatigeirwo abana baraba omwana omoke mono koboko namabera tukona uzuni twachire ntubwata bokongu musibati nawe mugetaga tusirira akatigera omwana omosiri nibwo motienyi ayo mebere baminto kamoranje nkorera tuli twachire gotabataba twasinyiru epiri ya nyagitari igere igo bono nigo banyako bakumwakira oyokoria ekerugo kyobobunge imeye bunge eyo ya Nyaribari chache omoske Joel Okengo Nyambane ase obokonyi bwabo bwokwenekia nko basirare erinde bachikonya ko bagorusia abanchu babo ase nkendu erinde bachikonya ko bakuba enia korengana amoneke mira kyomogusi buya mono umugambi Okengo Nyambane twakoigura matuka mange omuntu bogokonya nasanya gukubika ororo korera ase oyo minto Okengo Nyambane gakiatorora mabira atokanarie epire yeshara atwakanire enturuse mwakoriga ali mochari aiche temutugutori toria mambia nande bomwirire reportiga gakio tore na mayanda koruga gochimate korurogoro ntorubwati igone ero botamero boito
atokonya turucio mugako uria sakare garia mocheri tomorete nka rira abang'ina bekenyoreke n'abagaka akitokonye ekiagere piriere mocheri igari nigere nene bekororo kiogora gwatokoreira amange kurugwa tobekirete seji kiogora abasai bechi bigibi bakoigama na intwa maja abanyene koigama tore abang'ina no bakoigama ekeri mburi egotwe emesigo bakobeka igo ng'a tokomanyete nyonya ntwanya gokorora abanda ase ekieni igo tokomanyete botsa igo ng'a nayo omogambi gaki igo twatomire oyo okomoikera nere ngaki engiya gaki ogotokonya na intwe ekenyoreke tonyagoteba ng'ose nigwe n'ororeri rwao rwensi nebiokoboria ntore tayari gaki gokoereria onyire epiria nyagitari ajatoruseria ororo tuyeneri ng'ambia mono engakeye ka 2027 abange ebinto buya Ninko reporteria MSI jamangana maya kuru ase ewodi eria Kiogoro yokunyaka bakegotoka ebunge ya Nyaribari chache e county ya Kisii erietaria neni gonkuru kwa Hespon Bosire na kerengo koruso